Bara ciek ko, Nek? 15. 15. 15. 15 sakabek ko. Ko babari 27, ha, 30. Oh. Bara, amak dari ma? Dari Kamang. Kamang, yo. Kamang Magek. Hah? Dari Magek ndak? Bukan. Awak urang Pandan, karupuak urang Kamang juo, Bukik Limau Kambiang. Oh, duduak situ lu, Mak. Duduak situ lu, Mak. Oh, itu. Tunggu, tunggu, Mak. Ah, mambuka motor rancak. Nenek, tolong urang mambawa ka Pandan saranong. Neh, saruman ateh pesawat wak taraso no, sabana lambuik bana. Nah, yang tarang ka rumah awak. Iya. Yo, ambiaklah duo, nenek nak lakek bukan. Oh, entah, sabar, sabar, Mak. Bara iko 15? 15. Ah. Ya, di nenek nunggu. Ah, Nek. Dapek 3000 di nenek nunggu, nenek ko suko bausaho. Oh, bausaho. 3000 tu lah kadang di nenek. Amak jalan kaki ko, Nek? Nak, kalau suko-suko, iyo. Kalau dari Pandan banyak baoto. Dari ma? Dari Pandan. Dari Pandan. Pandan, itu. Dari Pandan banyak baoto. Ah, kan, anu. Ah, kau kereta, kau bawa Honda, awak namono galeh bajojo. Oh. Ngerti nak? Iyo, iyo. Ya, agiah lah. Sampai jam bara, Mak, Amak Pai. manggaleh ko? Oh, asar siko sumbayang. Asar? Yo. Oh, jadi tingga di Kamang, Pandan. Pandan. Pandan arah ka Magek tu? Ah, tu malah. Arah ka Magek tu? Japuik no cucu ko tu. Oh. Nah. Oh, jo japuik jo cucu. Cucu lah managah. Ah, awak ati sanang mereka. Nanti di kampuang kami. Iya. Kau di Magek kami dah. Sampai jam bara manggaleh, Mak? Oh, kudu abih magrib, jam 9 sajo. Oh, sudah magrib. Dari jam bara tadi? Lasuah, nak. Lasuah ko karupuak ko. Oh, karupuak Kamang, Mak. Yo. Ambiak ciek. Ambiak mana duo, baru cakap. Ah, ambiak tambah ciek lai. Tambah ciek. Ah, tambah ciek lai. Nah. Ado asoi, Mak? Nah, asoi lai. Nah, tahan siko, Mak. Nah, masuk mana dah nak, kudu hari ka ujan. Iyo, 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 iyo. Bara tigo tu? Hah? Tigo ko bara? Ampek limo, panuah lah limo buah. Kalau urang mau tarancak-rancak ko, pipino padai ko. Amin. Manyarang, ndak ka rusak ke? Tadi 15 ciek, nak? Iyo, Mak. Ya. Tadi 15 ciek. 15 ciek. 15 ciek. Tadi kalau tigonyo ampek limo. Kapanuahan lah 50 kalau rasaki nenek, ko ndak bara anu. Awak ngecek nan mudo-mudo ko baili ya. Ko, Nek. Ndak usah, Nek. Baliak ambiak pi untuak Nek. Makasih banyak-banyak, yo. Iyo, untuak Nek. Rasaki untuak rancak tu jadi duo, tu rasaki. Tapi dari corona, selamat perjalanan. Iyo. Nan penting selamat perjalanan. Iyo, Nek. Iyo, Nek, yo. Sehat yo, Nek. Karupuak Kamang.